Familia Siria nyanyo uga Nama leset Mangko Ririn yo indah lagu Ririn familia nyanyo urang Oi Allah lamu indah karimbo Karimbo urang di buku satu Oi Allah lamu kita indah batu Abah sampai kini Lukman alun aku Allah dan baik karimbo pintu Anda ada jalan di hari sanjo Abang Lukman yo capek laku Inyok kancang kini kajando Mangko kawan yo katalu Tiba sinan yo kudu Ala cair teh Mangko kawan yo alun lagu Batu Karano alun ado jodohnya Apa jalan kurang apa selalu buat Rami de urang di hari pagi Maka tak digalakan bujang lapua Ende sampai kini alun babi Sawat Azek Papa dua non kau Asai lah kalau nak pandai orang mah asai. Pai dan dari bukit tinggi. Ada pai di pukul dua. Baanyo udah mahadan tibini. Anca dicari dari samulo. Nando kali Lukman ka bukit tinggi. Singgah sabanta di pasar lubua. Apa ada Lukman iin nana kababini. Lukman tu takui dede imbu inu. Siranglah adia sebumpui rumpui Siram de urang di sari sanyu Kodiko ambo usah disabui Sirin jual laku-laku Hei Anda lu pandai berani Yo, ajo kale. Pailah dulu awak kata lu Anda ada jalan subangang hilia Mangkonyo adek bang yo alun lagu Adek jodoh adek yo alun laya Anak bukit tinggi nana kapal lupa Orang abajalan basimpang pulau Sadangkan kale elai batam buah Aba ada Lukman dah abah kalelu Agale urang simpang tiga Kami diana buku dua Laku kali iyo nanti siko Biar aku pasang badua Pai karimbo batan baku Urang basian bisa ngiari Dikonyo kita balaku-laku Usaha kita baik hati Bagan le
bana talampau mamilia mangan doa bang yo sampai tua usah lalirin ka foto tua elo lalirin ke jalan sanjo usah lalu menandi sabu ela pulo nana lirin jio alun alaku juo asik asik bagale urang dihimpo pintu kami de urang yo tua muda banyo de nai kacap telaku de bujang kini kancang kajando kurang lasasa anda kabata Yo. tiba di sinan yo luhu maminta kale ke baju hitam Apa tuh? akhir lah sawer ke 2000 Mbak ade urang kasih patigo urang bajalan baduo-duo Mbak ade bujang indah kancang kajando anak gadi kini tinggal kesingnya sajo Allah ada napai kasim patigo anda ada napai membeli sarai ba ada na bujang ni kancang kajando Ya. ade bujang kini kancang kaperai usah lamai ka padang sarai balai salasa bukannya jando kini banyak maganan perai Nagasi kini banyak pulau basarata pasidakah gitu ya perai ajo kali ajo sawer lah kedua tadi toh bak apa itu yang kedua ada tembak cina sawer Pari kapasa membali angin Baru. anda nyobali sarat tokin cuang mangko pagale dak maaf biasa we Baru. tadi ka bawah nyokan neki cuang biarlah pai kapayo kumbuah singgah sabanta pai kapasa jiko nyota dilah tanai kicuah kini ko nampak sawer keluar dalai nak katakan engkau kada baik kapasa datang panjang kondisinan yo sanyo di gajah di ladang panjang na baju hitam hijau juo Lurina jalan yo karao Lurina jalan kabalumpuan Jiko diharo saweranyo Kita barampe turun ke bawah Hey! asik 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 lama rasonyo buah pitulo dimakan orang di pukul 1 nana baju hitam kuliah kami batanyo lai kona muah hidui di madu
dah jalan ke simpang pe, hendak dah jalan ke simpang tiga. Sabana malang yo buyang kale, lah dua malam sehari tiga. Iyo, malang buyong kali. Ko indah nampo kali prapadang sawah, biyalah amboka balai sanayan. Ko indah nampo kali turun ke bawah, biyalah sawer amboka mehan. Lurilah jalan ke pasar talu, babelok jalan sampai di simpang tiga. Biarlah sawer dapat 2000, enam penting dito dapat sawerannya. Yang kasih pangape tiba sinan yo luhu sabana malang nasib yuang kale dapet sawer yo 2000. Manyo. Analah urang sungai garing yang rami balainya di pukul 1. Kini keluar nan warna kuning, tolong ditambah nan warna biru. Ala di jali aga pasar talu, Iyo. anda di jali aga aku bang putih. Asik. Keluar sawer tadi de abang abu-abu, Ah. di aga pulau nan baju putih. Cair. Bisa bang, abang baju hitam nak dodo? Dak ada nasi goman ngaci agai. Oi baju hitam tagaklah baa. Makasih bang. Iya, tunjuk tu namanya uncit tuh. Stop, jar, stop. Tunci namanya tu. Tunggu lu. Iya. Lurih jalan ke simpang. Cakep. Tunggu. Lurih jalan ke Kinali. Baiklah. Hendak dan jalan dia ke Sanjo. Dek indak mendapik bang adik siang tadi. Ya. Kironya dia gitu lah semalam kini kok. Makasih Nan bang. dua kali sawer keluar warna abu-abu. Iya. Nan dari ini dapet keluar, tapi warna biru bakal kami warna kuning. Kamu apa ya? Nggak tahu kami dah pokoknya Tolong kuning. minta ke bang tuh. Itu urusan kami. Terima kasih banyak bang. Oh cinta dek ke bang. Ayo dari Serayang ke Simpang Ape Wah. di Businan buku 1 Cakep. Sabana Malang nasi buyong kali Iya. dapat sawer 2000. Allah mete pada indah. Ya Pak Doinda. Anda dah pilih kasih nanti dong. Eh, 10 dua wale. Mau biarlah. Bekas tamna pun yang kali jawab Iya. baju hitam tu ya. Mau biar. Lah 2 malam saya longko nak ke. Iya. Nak menampik. Ya lantai nak dapet kami nan warna biru nan warna kuning nanti. Tuah, boleh ya seh? Tuah. Ndak, ini dia andok dah warna kuning ya. Allah keluar. Akhirnya bang. Apa yang nak keluar? Angin malam.